менің бойым ұзын деген қонаққа приз беремін. Кім кім чай чай. Ой, молодец. Ағам келе жатып, бір музыка жіберші, билейтін шығар. Ал кеттік тағы. Рахмет. Биіңіз қорқыныш деген. Аға, сұрақ қоям. Оңай қиын қайсың ғой? Әйелде екеу, сөрде төртеу. Ойлап қойған, аяқ қой, аға, өркін кеші өте ұлысы. Жайғасын бір қошы мен дұрық қой. Кеттік, келесі. Бүгінгі қуанышта ең бойы аласа қонаққа приз. Бүлдіршіннен басқа. Кеңіз-кеңіз, аға. Аферисігі кел ортаға. Саған әдемі ерекше приз. Рахмет, тоқтар. Енді сұрақ қойым. Оңай қиын қасы қой. Любой ма? Сізге сұрақ, ақылды еркек азан мен тұрып не істейді? Ой-ой, сізге сауында қой. Ақылды еркек азанда тұрып не істейді? Дұрыс емес. Ақылды еркек азанда тұрып не істейді? Дұрыс емес. Ал оға. Молодец, аға. Басыңыздан өтті ғой деймін, ә? Ақылды еркек азанда тұрып үйіне қайтады. Рахмет, жағасай. Ал келесі кеттік, аға. Бүгінгі қуанышта ең толық адамға приз. Ой, бәсі бар екен? Иә. Значит, бүгінгі қуанышта ең толық адамсыз ба? Иә. Басқа толық адам жоқ па? Жоқ, менің басқа адам. Точно. Салмағыңыз қанша сонда? 89. Ойбай, айта салыңыз ба екен, бұл жетіп. Сұрақ тағы да. Қандай оңай қиын? Ға? Қандай сұрақ қойын? Оңай сұрақ қойын ба, қиын сұрақ қойын ба? Білмеймін қандай сұрақ. Оңай сұрақ. Үй жануары бас әрбі үй одан кейін тұр. Не дейсің? Үй жануары бас әрбі үй одан кейін тұр. Үй жануары. Үй жануары? Үй жануары басары бейі одан кейін тұр. Қайтты қосша дейді. Қазақша мен ол жатыр. Қазақша үй жануары басы әрібі үй одан кейін тұр. Ит. Ит. Итті бәрін бәрін тұр. Оңай сұрақты аға, рахмет, жағасай. Аға, сізге сабын аға. Кет, келесі, бүгінгі қуанышта ең арық адамға приз соңғысы. Арық адам бар ма, арық? Кім? Аферисігіз бұл. Басқа бар ма? Тамақ шыбеген қойды бұл. Тағы да? Бар ма? Арық адам? Кім, кім? Ой, әке ол толық қой. Бар ма приз деген? Ең арық адам ба приз? Кеңіз? Ау, жоқ ол. Егер өз жас келе алмайды. Басқа? Кеш-кеш. Жоқ, кеш, приз берейінші. Енді өгін әңгімейді, бір приз бермен тойды. Рахмет, аяқ кейіп жөтті деп жүресін. Қайсы бірейін әңгі жөтесің? Жоқ, мана, Nexia дейді машинасы бар ғой оның? Енді өз тарапынан сұрақ, оңай қиын. Қойыңыз. Темекіні қандай адам түбіне дейін, яғни дағын шекпейді? Айтпайын! Ақын дұрыс қойдық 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 қойдық